What's up, mga day? So, today is Friday. Waray kami klase, mga day. So, makain man kita, mga day. Panguli na ta. Hay, kasarap sa feeling, mga day. Makakauli na liwat. And look at the view, mga day. Ka very relaxing. So, harani na kita ha Carigara, mga day. And finally, adi na kita paradahan, mga day. Nahulat na la akon masasakyan. Waray pa kasi na akon helicopter, mga day. Hala, helicopter daw. So, nakasakay na ako, mga day. An akon ginsakyan is habal-habal nga motor. Syempre, kay amon uso ngadi amon. Naguguba na tak nawong, mga day, kay kuya driver very OA mag-drive. Naagian ko lat ngay-an an amon haluag nga palayan, mga day, kitaa niyo. Syempre, naagian la. And an pinakahihintay, nakauli na kita, mga day. Adi na an akon burungkong. Amo ini nakakamiss pag-uuli, kay adi na akon mga chikiting. Taa daw naisipan han tita isulod ha karton, pero nagtitinawa man la ini nga burungkong ko. Nga pag-ayon-ayon, kaupay kagton. Nanhalungkat liwat ngay-an hira tita han mga pictures dati. So, adi ngay-an an akon picture han bata pa ako. Pati nira ate, oh my God, nga mga nawang. Adi liwat an mga pictures nira tita, tito, nira papa dati. Ka very demure la an ira mga atake dati. Ira mga outfitan. Talaga daw. Mga busy magpinangit han mga pictures. Tapos adi nakita ko hi Ate Angel, very geng-geng, damo hin lastiko ha kamot. And makuro-karigo na, mga day, so mapaalog kita kan Disney Princess ng Leyte. Disney Princess? Amo iton Disney Princess, nag-aalog, kitaa gad niyo, mga day. So, amo la ito, makarigo na ako, babush!